A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah kami kapado sugalo niniak mamak nan gadang basa batuah, kapado angku-angku alim ulama suluah nan tidak kunjuang padam, angku-angku cadiak pandai pasak jo kungkuang di nagari. Mako nak salangkok ganoknyolah dubalang jo ampang limo, parik dalam pagaran kokoh, bundo kanduang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah, lalai ka pucuak silaronyo. Indak bainggo jo babateh, bukan basibak jo basisiah, di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du, adopun kamudian daripado itu, alah nan ka manjadi buah parsambahan. Pihak dek kami rang Balerong pimpinan Datuak Parapatiah, lah lamo taragak jo takana, nasa di ati nan tapandam, kaua di batin nan tasimpan, kini lah baru talabuahnyo. Komah kan lah samo mamak caliak. Pita kaset sadang balenong, batutua salingka adat, itu nan utang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang, lalu dituang ka rekaman. Tanama namo studio Etan di Jalan Perak Kosong di dalam ranah Kota Padang. Satantang tema nan diangkek, alamaik sasaran kato, iyolah kapado calon panghulu, tuneh pimpinan di nagari, kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset, bungkuihnyo pita ruhayah, barisi pasan amanah, di lahia kapado anak, di batin untuak rang banyak. Lansuang disampaikan dek Angku Yus Datuak Parapatiah, Kumandan Balerong di Jakarta. Jokok diindang dipaberai, dietong dikaji-kaji, raso lancang kami ka tangah, Mak. Sabab baalah dek baitu, pangulu banyak nan batuah, tuangku banyak nan kiramaik, dubalang banyak nan sati. Rumik barundiang jo nan pandai, bak makan dakek mituo. Tapi, walaupun nan bak kian, Mak, saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuah ati nan bana disabuik juo. Mako dijambokanlah sapanjang tangan, dijuluak sapanjang galah, disabuik sado nan dapek. Alang jo kekek bari makan, barilah makan kaduonyo, sangka tagantuang-gantuang juo. Panjang jo singkek diulehkan, kok tak sampai apo ka dayo, tenggang dek mamak jo bicaro. Akie kalam sudahan kato, kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa tolonglah timbang, kok doso ampunlah labiah. Kami nan bukan cadiak pandai, ilimu di Allah tasimpannyo. Kok lamah mohon dibilai, tando panghulu sandiko. Di lubuak tarantang pukek, kanailah anak ikan rayo, duduaklah sutan arek-arek, kami ka mulai babarito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang janyo ayah, kamari-mari anak duduak, ado rundiangan ka disabuik. Ayah ingin bamuko-muko, basurah batutua panjang, bakato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado, nak lansai utang tabayia. Jannyo takalang-kalang juo, ibaraik duri dalam kuku, bak tulang di karongkongan, kini malah ayah lapatkan. Waang kan alah tau juo nak, dalia nan sakah kaadaan satantang badan diri ayah. Umua samakin laruik juo, bak ari bajawek sanjo, lah sirah cayo muntari manunggu luluih ka tabanam. Tubuah lapuak kudaraik abih, darah dingin batin lah kandua, paratian lah lamo puda. Sagalo pasak lah bi ranggang, satiok kabek lah bi lungga, serak baserai jo bagian, itu nan lazim pado alam. Apo nan lazim pado alam, Dahulu inyo tiado, kudian barunyo ado, akianyo lanyap tak basiso. Jokok diliek ka nan lahia, nak, dipandang-pandang dalam camin, umua ayah ndak ka lamo. Antah beko, antah barisuak, ajalullah datang manjapuik, nan punyo tibo mamanggia. Dari tanah suruik ka tanah, pulang ka asa mulo jadi, dunia balipek hanyo lai. Dek sabab karano itu, nak, mananti aja balun sampai, tarago nyawa dalam tubuah salagi angok turun naiak. Nak ayah sudahkan karangko cinto, nak lansai bangkalai kasiah. Sayang nak tibo di gunjainyo, sinan salasai palangkahan. O nak kanduang sibiran tulang, ubek jariah palareh damam, sidingin tampa di kapalo, buah hati limpo bakuruang, gantuangan ayah jo bundo. Anak mudo salempang dunia, sumarak kaum Caniago, pamenan suku urang Sikumbang, bungo ka kambang di nagari. Dangalah melah elok-elok, nak, simakkan bana nyato-nyato, nak jaleh makna paham, nak saiah sasaran kato. Piliahi sado nan taserak, kampuangkan kok nyo taganang, ambiak nan boneh ka tinaman, nan hampo bialah anyuik. Manolah nak kanduang ayah. Dalam sapakan duo nangko, nak, kaba barito ayah danga, curito saiah dalam kampuang, apolah bunyi pakabaran. Kan iyo bardiri rajo sapakaik alam, bardiri pangulu sapakaik kaum. Baitu undang dalam adat, tabuhua takabek arek, sampai kini alun barubah. Mako, di dalam kaum pasukuan nan babuku bakaratan, nan basimpang basapiahan, alah satanai salatakan, alah satapak sapijaan, murai tak ado nan bakicau, rantiang indak badatiak lai. Konon waang ka digadangkan, nak, mamacik tampuak jo tangkai pucuak pimpinan pasukuan, iyolah pangulu tu namonyo. Bulan Sawa taun di muko, di hari baiak bulan baiak, ombak tanang angin salasai, hujan taduah kabuik pun tarang, ajuang balayia di musimnyo. Sinan lah alek ka dipancang, tagak marawa dalam kampuang, gaba-gaba baradai panjang, malatuih badia pusako, bagua tabuah larangan, tando urang gadang naiak nobat. Mako dilapeh kulansiang ka nagari, dibantai kabau panjang tanduak. Di saat kutiko itu, nak, dialek jamuan adat, di sanan gala dilewakan, anak ayah jadi pangulu, rang gadang basa batuah. Gadang di payuang sapatagak, basa di dalam pasukuan, batuah pulo di nagari. Alhamdulillah, baiaklah itu, syukur nikmat pado Allah, sananglah ayah mandanganyo. Baalah bana sanang hati, nak, dek malin indak tabacokan, dek tukang alun talukihkan, raso mandi di anak sungai nan bak rumpuik ditimpo rinai. Namun salampih nan daripado itu, nak, jokok dibaliak bak mamanggang, kalau diulang bak manyapuah, diinok lalu dimanuangkan, siko tagamang ati ayah, takucuik runggo ati bundo, sabab baalah dek baitu, nak. Nyato bak pantun-pantun urang, apolah bunyi pantunnyo. Si Saliah mangkuto ameh, mandaki mudiak kilangan, lah buliah mangkonyo cameh, mandapek raso kailangan. Mangko baitu kato ayah, sapanjang nan ayah tahu, suriah sipasin dalam adat, contoh nan sudah di nagari. Adopun nan ka manjawek warih pangulu, bukan urang sumbarang urang, urang pilihan lua dalam. Nan rimbun rampak jo adat, babuah labek jo pusako. Mandeh kayo bapak batuah, mamak disambah urang banyak. Mako, kok dibandiang-bandiang diukua, adok ka badan diri waang ko, jauahlah panggang dari api, nak. Awak gapuak tabao lamak, kok tinggi ditunjang rueh, lagak di baju palasuran, gadang jo bareh rang banduak. Pitih sayuik sikola tangguang, ilimu bakurang-kurang, pangalaman marapek alun. Tapek baisi buah pantun. Sakalaik ambiak ka salendang, pambawo anak turun mandi, jo adaik awak mangapalang, jo sarak jauah sakali. Kok mahapik basi jo bilah beko yuang. Tak baban batu digaleh, upah tajawek kabau pincang, raso mambulang tiak patah, siko tacameh ati ayah. Tapi pulo, nak, banyak pituah nan badanga, tuturan urang cadiak pandai, apolah bunyi nasihatnyo. Nyampang nan luak lai ka tatimbun, nan munggu makanan tajak, paham jo ranah palikuan. Sinan tabantang jalan rayo, alun nan jauah tak tajalang. Ayah yakin, nak, Asahkan jo niaik baiak, cito elok paham mamutuih, sadundun doa jo usawo, sinan hidayah ka turunnyo. Tak ado kunci tak tabukak, nak, sabab takalo tacetak kuro-kuro urang mambuek anak kunci. Carilah sampai basuo, dima lataknyo anak kunci. Dek itu ayah ingekkan, kok nak tahu rajin batanyo, nak pandai sungguah baraja, nak arih kuaik manyimak, nak mulia tapati janji, nak tuah di budi baiak, nak kayo pandai baimek. Kok iyo parang ka dihadang, nyampang amanah batarimo, langkok-langkok sinjato diri nak, pagaran lahia dengan batin, tuntuik ilimu sampai dapek. Asahkan namuah manyimak, guru baserak bakuliliang, alam takambang ka tuladan. Barajalah ka bakeh pisang, baa bana rasio pisang nak. Iduik anyo sakali joak, umua nan tidak panjang amek. Tapi bapantang mati mangarisiak, sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo ka taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo, cako rogek kini badaun. Paneh bamusim tak nyo layua, dek ribuik aram tabokekkan sampai maurai bungo mandak. Tumbuah isuak babuah labek, manyirah sabalik tandan, dimakan urang sanagari, buruang jo pipik barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik, mambari guno bakuliliang, tarago indak disintuah nak, inyo ka tumbang rabah surang, rila mati tunduak ka bumi. Umua usai tugas salasai, jariah indak dikana lai, bia nan satu manilainyo. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah iduik pisang, lukisan hadis pado alam. Khairun nas yanfa'un nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulo ka baringin nak, tumbuah manangah-nangah padang. Dari jauah jadi pedoman, lah ampia jadi tumpuan, tampek bapuhun dagang singgah. Daun rimbun manyusun siriah, ibaraik atok ka bataduah, umpamo payuang ka balinduang. Dahan gampa baurek tunjang, manyatu hunjam ka bumi, kok sakah pantang maimpok. Buah nan indak labek bana, gadang sakiro makan punai. Nyampang lareh gugua di tampuak, jatuah manimpo urang lalu, alun manyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah, indak nan tumbuah lua rumpuik. Rumpuiknyo gatia-gatialan, co lapiak pardani hijau, haluih lunak bak bulu kuciang, tampek musafir lapeh harak. Itulah sipaik dek baringin nak. Walau bapaneh kahujanan, tumpuan angin jo limbubu, maliuak ditimpo badai. Namun baalah bana panangguangan nak, dek janji ikara taguah, ikhlas sabagai payuang panji, sinan hakikat bahagia. Contoh nan sudah pado alam nak, tuladan bagi pamimpin, suko jo rila dipabanyak, saba tawakal dilabiahi. Tasabuik tantang pangulu, adopun asa namo pangulu dari pangka sarato ulu. Tampuak tangkai gagang pamacik, sinan inggoknyo mato ladiang, bakeh punco arek mangungkuang. Kok lai tampan tabaok, urek liek kareh bamatan, dagiang bapilin silang siua, tukang salasai mambantuaknyo. Dilangkuang makanan rawik, dilariak tunangan ukia. Putiang sanang bawa mamuji, simpai malilik sanang hati, sapakaik lilin jo ambalau. Ujuik makna kasimpulanna, kok nak jadi pangulu juo, pangka jo ulu dalam adat, tampuak jo tangkai di nagari, pambalo anak kamanakan. Taguah-taguah bapandirian, jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin kama diawah. Itu ciek. Arati kareh bamatan, berprinsip dalam bersikap, konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baitu baso urang kini. Bantuak tampan romban manakah mukasuiknyo, tahu jo nasib anak buah, peduli jo masalah, cepat tanggap dengan aspirasi arus bawah. Usah cuek kato urang kini, masa bodoh kecek urang Jawa, buto sambilan baso awak. Jannyo putiang malarak ulu, takanak simpai jo bawa, pangungkuang pangabek arek. Itulah iman dengan takwa nak. Agamo pagaran batin, syariat pidoman iduik, suluah di dunia jo akhirat. Sataguah-taguah ulu sabik, nak satajam-tajam mato ladiang. Nyampang ambalau tak marapek, alamaik lungga dipakuakkan, pancuang jan arok ka mamutuih. Itulah inyo kasiah sayang, nak. Mangabek jo tali budi, babungo santun jo ibo. Pamor datang susah mandapek, karisma ka tibo surang, sinan wibawa tapampangnyo. Adopun hiasan jo ukiran, mangko manih dipandang mato, sajuak ati saleso batin, banamo baramah tamah. Banyak lai sengiang dari galak, dapek sanjuang indak malantiang, kanai upek pantang mangaluah, karitik jadi pitamin. Kayo musikin tak basisiah, nan kurang sapo daulu, nan lai kama ka pai. Tapi, kok tak basuo nan sado nantun, nak. Kalau ka ulu-ulu tibarau, bawa ka jai simpainyo dawai, jo bantuak indak manakah, jo kilek jauah sakali, elok tinggakan mato sabik. Kato kok urak-urak ungkai, barundiang taranjak-anjak, patang pakek barisuak cayia. Budi tasingik di narami, agamo mangulik dasun. Tiok disapo tak babunyi, asa diimbau tak manyauik, suko mamanciang di balango, nan runciangnyo rawik juo. Itulah pantang cilakonyo, nak, jadi pangulu pucuak bulek, pimpinan dek urang banyak. Jauahkan bana tu nak kanduang, upek sarapah nan ka tumbuah, doso laknat nan ka dapek. Ayah tak rila tantang itu. O nak kanduang, imbauan ayah, agak parapek malah duduak, nak nyato ujuik kato-kato. Pado jangko takaran umum, ukuran pasa nan biaso, sawajah tantang pangulu pamangku adat di nagari, manaruah saraik pamakaian, kriteria kecek urang ado 11 bilangannyo. Manolah jinih nan 11, partamo Islam, kaduo musti laki-laki, katigo banda tajunan aia, kaampek balek barakal, kalimo sehat lahia batin, kaanam urang arih babudi aluih, katujuah piduli jo anak buah, kasalapan kasiah jo ibo pado adat, kasambilan manaruah jiwa pamimpin, ka-10 adil sarato jujur, dan nan ka-11 ringan muluik lamak barundiang. Satantang Islam agamonyo, itulah saraik pokok pangka. Salua ugamo Islam tartulak jadi pangulu, saraik 10 tak balaku. Sabab baitu kato ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnyo nyatolah hadis jo Quran. Adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Kok nyato inyo urang kapia ataupun murtad baliak gagang, gugua sugalo kawajiban, tangga rangkaian hak adatnyo. Usahkan ka jadi datuak, nak, baban pangulu ka dipangku, manjadi sutan pun tak mungkin. Punah warihnyo jadi Minang, babasuah jajak di pusako, haram mamakai namo suku, talantiang di rumah gadang. Baitu bunyi undangnyo, dalia nan indak ragu lai, pasang sudah paku lah mati. Itu nan partamo. Nan kaduo, urangnyo musti laki-laki. Sabab sapanjang ukuran syarak, laki-laki nyato pamimpin babateh pado parampuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Baitu ayat mangatokan landasan hukum syariatnyo. Nan katigo, babanda tajunan aia, jaleh pusako pawarisan. Nyato basasok bajarami, basuo pandam pakuburan, bukan inggok, bukan mancakam, bukan pulo urang malakok, talukih di dalam ranji. Nan kaampek, balek barakal. Alun sampai ukuran umua, urang tabilang anak-anak, di lua saraik tu namonyo. Di adaik Koto Piliang, dek karambia tumbuah di mato, warihnyo lansuang dari mamak, buliahlah gala dilewakan, walau datuaknyo paja ketek. Namun mamacik tampuak andiko, talimpah bakeh nan patuik, sampai manantinyo gadang. Nan kalimo, sehat lahia, sehat di batin. Kok badan sakik-sakitan, sakik nan tidak kunjuang cegak, Salah bao, kurang anggoto, cacat fisik bak kecek urang di lua bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak, kandua sabalah tali gitar, nyato baluak kurang panuah, indak baruang bakeh masuak, lakeklah palang pasa adat, pangkek pangulu balarangan. Nan kaanam, babudi akhlak bataratik. Walau mungkin dipandang mato bantuak lai takah pun ado, tapi kok iduik indak babudi, laku parangai busuak anyia, akhlak indak manaruah, ilang patuik jadi pamimpin. Nan bak manitih kayu lapuak, ibaraik manompang biduak tirih, hanyuik sarantau anak buah. Nan katujuah, piduli jo anak kamanakan. Sapantun gubalo tangah padang, ingek taranak takucawai. Siang jago, malam batanggang, panjang caliak nyariang pandanga, arih di arek ka malatiang. Alun sakik panawa tibo, baru tagamang lah bajawek, tiok tangih makanan pujuak. Baitu sipaik urang gubalo. Nan kasalapan, kasiah jo cinto pado adat. Babaiak sangko jo pusako, undang-undang bajunjuang tinggi. Kok nyampang ragu jo adat, ati bainggan manarimo, dalam nan iyo baindakkan, antilah jadi pangulu, urang munapiak tu namonyo. Santano lai ka mangawik, adat disaik dipakainyo. Jokok taraso mambarek-i, tibolah cacek tak babandiang, dikatokan adat lah kuno, lah tingga caro bapikia, mahambek garak pambangunan. Di tangannyo adat ka cayia tu nak, bapitaruah atah ka mancik, musang manjadi induak ayam. Nan kasambilan, leadership, pandai manyusun jo maatok, bijak malenggang ka talenggok, sasuai agak jo agiah. Dialuih karajo tukang, indak bakasan sambuang paran, nan bungkuak makanan tarah, nan kasek makanan rawik, sasuai mangko takanak, talatak suatu di makamnyo. Nan kasapuluah, adil sarato jujur. Adil dalam mahukum, jujur dalam manimbang, di tangah latak tulang pungguang. Sakadar manimbang samo barek nak, jokok maukua samo panjang, tibo mambagi samo banyak, alun sampai hakikat adil, jujur nan patuik diragukan. Sabab baitu kato ayah, samo barek ameh jo perak, ganiah marekan saukuran, dagiang satandiang jo galeme. Itulah zalim banamokan. Cubo ang pikia, ang ranuangkan nak. Dek ingin babuek adil, jujur nan luruih-luruih tabuang. Ang karek kayu samo panjang, rumah apo nan ka tagak? Ka baalah bantuak rumahnyo, kalau tunggak jo paran samo panjang, rasuak sapanjang itu pulo. Taruih kapado kusen pintu, anak janjang kasau jo laeh, hinggo ka pasak pintu dapua, ukurannyo 4-4 meter. Lai ka jadi rumah? Nah, dek anak baradiak kakak, nan adiak sadang di TK, nan kakak nyato SMA. Diagiah jajan samo banyak, dibari 1.000 surang. Mako kijamlah waang ka nan gadang, indak sampai samangkuak baso. Lobo namonyo ka nan ketek, jajan paremen 300, minum mambaok dari rumah. Baa mangkonyo adil? Dima talatak kajujuran? Agiah nan ketek 500, bari nan gadang 3.000, itu barunyo sadang elok. Mako, hakikat adil kajujuran nak, iyolah malatakkan suatu pado tampek tapakai alua jo patuik, saimbang, serasi, dan selaras. Di jari lataknyo cincin, di langan takanak galang, maliek jo mato batin. Nah, iko sarek nan ka-11, nan pangabisan. Banamo pamimpin tauladan, basambuang ateh jo bawah, sapaham baliak batimba, komunikatif kecek rang kini. Baalah elok bunyi rabab nak, dek pakak urang mandanga, baliau malengah sajo. Mako paralu basiang ateh tumbuah, mamandang di ateh rupo, cito lalu mukasuik sampai, sasuai umpan jo ikan, biduak satondan jo pandayuang. Itulah 11 sarek nak. Itu pulo pandapek ayah sapanjang ilimu nan tasimpan. Mungkin ditambo tak basuo, dek rang cadiak balain sabuik, dek nan pandai batuka bunyi, ujuiknyo ka situ juo. Ayah mambaco nan tasirek, tingga dek waang mamahami. Didulang sadulang lai, pandulang ameh malako, ayah ulang saulang lai, panyambuang nan putuih cako. Sapanjang paparan ayah tadi nak, bilangan sarek dek pangulu ado 11 parakaro. Tapi kalau dikampo naknyo kucuik, dilipek diguluang-guluang, jadilah inyo ampek macam, baitu sapanjang adat. Kok ado urang batanyo, manga kok sampai ampek sajo, indak tigo ataupun limo, tujuah, lapan, 10? Jawabnyo sasudah iko ayah tarangkan. Kini rundiangan ditaruihkan nak, yaitu satantang saraik pangulu, batasan kecek rang kini, kriteria baso aluihnyo. Ado papatah mangatokan, tiok lasuang baayam gadang, tiok munggu babalam maung. Kalau dirunuik, dipanjangkan, diambiak ka ujuik paham, mako dapeklah dimaanakan, bahwa satiok kapa banangkodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok jamaah baimamah, tiok kumpulan bakatua, satiok PT punyo dirut, satiok suku bapangulu. Makonyo ayam bapamisa nak, babaliak ka undang tadi, tiok lasuang baayam gadang. Indaklah lain mukasuiknyo, di tangah galanggang lasuang ayam gadang nan bakuaso. Lasuang adolah lambang komunitas, sabuah unit masyarakat nan punyo wilayah hambo rakyat, langkok pimpinan parangkatnyo. Walaupun duo tigo baayam gadang, sikua sajo nan bakuaso, nan lain patuah ka kumandan. Itulah inyo pangulu, urek tunggang pucuak nan bulek, pusek jalo pupunan ikan, mamacik taraju di kaumnyo. Mako mancari sosok pangulu nak, nan ideal cakap mamimpin panutan umat di bawahnyo, ado ampek kriteria. Ditamsilkan ka ayam gadang nan batando bapambawaan punyo karakter karismatik, yaitu, partamo, nan sirah ranggahnyo, kaduo, nan bakilek bulunyo, katigo, nan badarai kukuaknyo, kaampek, di lasuang pamainannyo. Sadangkan nan panjang susuah indak tamasuak panilaian doh. Sabab hakikat susuah jo taji adolah simbol kakarasan. Di siko otak nan paralu, bukan doh otot bapanggakkan. Nah, mari to baco ciek-ciek. Kok ayam baranggah sirah, tandonyo indak bapanyakik. Kalau lah itam ranggah ayam, gilo maakuak-akuak surang, berak kapuah angok bagarau, mato layua bulu maramang, ikua kulai paruah ka tanah, cubadak mudo ka kawannyo. Mukasuiknyo nak, urang nan sehat lahia batin. Langkah kameh garaknyo lapeh, utak janiah jiwa barasiah, baru salasai pimpinannyo. Juo barikuik pola pikir, kinerja, kebijakan, dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kuniang bukan karano kunik, lamaknyo bukan dek basantan. Indak ciluah bebas KKN, urang barasiah lua dalam, lahia coga batin salasai. Itu ciek tu. Nan kaduo nak, nan bakilek bulunyo, yaitu gagah, necis, pede, jantan banyali besar. Kalau loyo kuyu marumuak, mamakai indak sambereh, dima wibawa ka tumbuahnyo. Lagak bukan di kain maha nak, gagah bukan dek banyak baju, tapi nilainyo di panampilan, sumbernyo di dalam jiwa, mambayang lalu ka paroman, di garak nampak cahayonyo. Mako nan disabuik bulu bakilek, bukanlah hanyo licin seganyo, tapi basinar panji-panjinyo pantulan nur nan di dalam. Tidak punya beban, baitu istilah populernyo. Salanjuiknyo pulo, pilihan nan katigo, yaitu badarai kukuaknyo. Lantang kalau mangecek, barasiah buah tutuanyo, jaleh irama vokal, baseni baintonasi. Buah katonyo bamakna, ibaraik padi boneh satangkai, sarimah haram bana nampo, tatunggang di tampuang urang, taserak makanan piliah. Tapi samantang pun baitu nak, nan didanga bukan nyanyian, urang mamandang nan balagu. Tiok kalua dari hati, hatilah pulo manarimo, kalau maluncua dari muncuang, sakadar malayok di talingo. Nilai rangkaian kato-kato, bukan manih lamak batutua, indak sorak badantang-dantang, tapi buah isi katonyo. Kabanaran nan tahan bandiang, luruih nan makanan tiliak, bukti nan bisa dikakokkan. Itulah beda antaro ota jo pituah, antaro pidato jo caramah, antaro kampanye jo pangajian. Mako nan dimukasuik kukuak badarai, indak lain indaklah bukan kato manganduang kabanaran disampaikan jo muluik manih. Lamak tibo di talingo, sajuak tajun di ati, tapakua batin manarimo. Komunikatif, nyambung istilah di Betawi, bahakimah caro lamonyo. Nah, iko nan panggabisan. Nan kaampek, dilasuang pamainannyo. Jokok pamain tapi banda, raok ilia tabang ka mudiak, tiok paga tiok bakukuak. Lasuang tingga musang maintai taranak gaduah baciokan, pamimpin kapunduang tu namonyo lah sasek mamiliah bapak ayam. Padohal takalo maso daulunyo, saat amanah batarimo, bajawek jo pasatiran, basumpah jo demi Allah, bajujuang kitab Quran. Nyampang dikana tawianyo anak, ikara sumpah nan babaco, ipuah nan tidak katawaran, biso nan bukan alang-alang, Allahu Rabi nan ka tawu. Mandanga lapatnyo sajo misa kapado kayu mati, manggaga pitalo bumi, bagoyang langik nan tujuah, gumanta alam bakuliliang. Cubo ang pikia nak, nyampang khianat jo amanah, janji sakadar buah muluik, sumpah ka ganti gulo-gulo. Tangguang jawab dibawo lengah, taranak indak tagubalo, anak buah serak baserai, mako padahannyo, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah digiriak kumbang. Awak indak baurek lai, badan mumuak sabalik batang, pucuak rogek badaun indak. Tagak juo mamancang bumi, baralah ka barek panangguangan nak. Nyampang barantiang salai daun, dapek bagayuik ka lalawa, tansano rabah tabalintang, disapo juo dek tindauan. Tapi apo ka dayo kayu mati nak, taseso di tangah padang, basinggang jo matoari, pupuik angin jo ribuik. Kok siang batuduang awan, kok malam salimuik ambun. Itu barulah kieh kato bayang. Konon pulo ditapasiakan, dibaco ujuik maripaiknyo, Allahu alam parasaian. Ka ateh indak bapucuak, aratinyo putuih gantuangan tali langik. Murka Allah nyato manimpo. Ka bawah indak baurek, tangga hubungan dengan bumi, manyumpah umat nan dipimpin. Di tangah digiriak kumbang, punah wibawa namo baiak, mancibia mungkalu alah. Itulah dalia nan sakah nak. Kalau panghulu mangkhianat, pamimpin urang kualat, pajabat mancakiak rakyat. Tangguang di angku kutuak urang, sapantun kayu mati tagak. Merana sapanjang masa, derita tiada tara, hina dina di alam maya. Naudzubillah, tsumma naudzubillah.